Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Desi Rahma Pertiwi dari Program Studi Ilmu Keperawatan Fakultas Kedokteran Universitas Sriwijaya. Pada kesempatan kali ini, saya akan memaparkan mengenai etika batuk di era pandemi COVID-19. Baik, pada PPT di sebelah kanan saya ada dua pokok pembahasan yang akan saya bahas kali ini. Yang pertama yaitu mengenai COVID-19, lalu yang kedua mengenai etika batuk. Pada tanggal 31 Desember 2019, WHO China Country Office melaporkan adanya kasus baru pneumonia yang belum diketahui etiologinya di Wuhan, China. Lalu, pada tanggal 7 Januari 2020, China mengidentifikasi bahwa penyakit ini berasal dari jenis baru dari coronavirus. Lalu, pada tanggal 11 Maret 2020, WHO menetapkan COVID-19 sebagai penyakit pandemi. Peningkatan orang yang terkena COVID-19 meningkat setiap harinya. Sampai tanggal 22 November 2020, WHO mengatakan bahwa terdapat 57.274.18 kasus konfirmasi dengan 1.368.000 kematian di seluruh dunia. Lalu, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia memberitahu bahwa ada 497.668 kasus konfirmasi COVID-19 dengan 15.884 kasus meninggal di Indonesia. Baik, ini adalah grafik penyebaran dari COVID-19. Bisa dilihat setiap harinya itu orang-orang yang terkena COVID-19 mengalami peningkatan hingga dilihat pada tanggal 31 Oktober 2020 itu masih terjadi lonjakan yang sangat besar. Baik, kita masuk ke pembahasan COVID-19. COVID-19 adalah penyakit menular yang disebabkan oleh Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2. Penyakit ini memiliki tanda dan gejala yang muncul secara bertahap. Bahkan beberapa penderita dari COVID-19 tidak mengalami gejala sama sekali dan masih terlihat seperti orang yang sedang sehat. COVID-19 memiliki tanda dan gejala secara umum, yaitu demam, sesak napas, hidung tersumbat, pilek, diare, nyeri pada kepala, ruam pada kulit, dan juga bisa hilang penciuman. Pada kondisi yang berat, COVID-19 dapat menyebabkan pneumonia, sindrom pernapasan akut, gagal ginjal, bahkan bisa menyebabkan kematian. COVID-19 disebabkan oleh virus yang tergolong dalam coronavirus. Virus ini yaitu virus RNA, strain tunggal positif, berkapsul, dan tidak bersegmen, dapat menyebabkan penyakit pada hewan dan manusia. Terdapat 4 jenis, yaitu alpha coronavirus, beta coronavirus, gamma coronavirus, dan delta coronavirus. COVID-19 dapat ditularkan dari orang yang bergejala ke orang lain yang berada di jarak dekat dengan orang yang bergejala tadi melalui droplet hidung atau mulut pada saat batuk maupun bersin. Droplet merupakan partikel berisi air yang akan ada ketika seorang mengalami batuk maupun bersin. Droplet ini dapat menempel di barang-barang maupun langsung mengenai orang lain sehingga penularan dari COVID-19 ini dapat secara langsung maupun secara tidak langsung. Nah, COVID-19 ini dapat dicegah dengan cara 9 pencegahan. Pertama yaitu menjaga kesehatan agar tubuh tetap prima dan sistem kekebalan tubuh meningkat. Kedua, rajin-rajin mencuci tangan dan apabila berada di luar, bawa hand sanitizer sebagai ganti mencuci tangan tadi. Ketiga, tutup mulut dan hidung
ketika batuk maupun bersin. Keempat, hindari kontak dengan orang lain dan hindari untuk bepergian ke tempat umum. Kelima, hindari menyentuh mata, hidung, dan mulut. Keenam, gunakan masker ketika berada di luar ruangan. Ketujuh, buang tisu dan masker yang telah digunakan tadi di tempat sampah. Kedelapan, menunda perjalanan ke luar negeri. Lalu yang terakhir, hindari bepergian keluar rumah. Setelah mengetahui mengenai COVID-19, kita akan mempelajari mengenai etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu ataupun lengan baju bagian atas. Dengan cara seperti ini, kuman penyakit tidak akan menyebar atau menular ke orang lain. Nah, tujuannya itu sendiri untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara dan membuat kenyamanan pada orang yang di sekitar. Ada beberapa kebiasaan batuk yang salah. Pertama, tidak menutup mulut ketika batuk dan bersin. Kedua, tidak mencuci tangan setelah tangan digunakan untuk menutup mulut ketika sedang batuk maupun bersin. Ketiga, membuang ludah ataupun tisu yang sudah pernah dipakai ke sembarangan tempat. Lalu yang keempat, tidak menggunakan masker saat batuk. Jadi, bagaimana sih etika batuk yang benar itu? Bisa dilihat dari PPT yang ada di sebelah kanan saya, bahwa etika batuk yang pertama yaitu menggunakan masker. Masker pelindung wajah sangat penting digunakan karena tidak hanya berfungsi sebagai pelindung, tapi juga sebagai pencegahan penyebaran infeksi coronavirus. Melalui penggunaan masker pelindung wajah, proses penyebaran coronavirus juga dapat dikendalikan. Pada era pandemi COVID-19 seperti sekarang, masyarakat dianjurkan untuk menggunakan masker kain. Menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, masker yang baik terdiri dari 3 lapis. Lapisan pertama dan kedua itu terbuat dari katun, lalu lapisan ketiga harus terbuat dengan bahan yang tahan air. Lalu, etika batuk yang kedua adalah menutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Menutup hidung dan mulut menggunakan lengan bagian atas dapat memperkecil resiko penyebaran virus corona. Karena, jika seseorang menutup mulut dan hidung menggunakan tangan, itu akan memberikan peluang terhadap virus untuk menyebar ke orang lain melalui benda-benda yang mereka sentuh. Ketika seseorang batuk lalu menutup mulut dan hidung menggunakan tangan, maka saat mereka menyentuh suatu permukaan seperti pegangan pintu atau lain sebagainya, virus yang ada di tangan mereka akan menyebar ke orang lain. Oleh karena itu, menutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian atas sangat dianjurkan saat seseorang sedang batuk. Etika yang ketiga yaitu menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Lalu selanjutnya setelah penggunaan tisu tadi, tisu yang dipakai harus segera dibuang ke tempat sampah yang tertutup. Langkah terakhir yaitu setelah penggunaan tisu, segeralah cuci tangan di air mengalir menggunakan sabun. Sekarang kita akan masuk ke praktek etika batuk yang benar. Jika kalian penasaran, yuk simak videonya. Nah, setelah kalian melihat PPT tadi, sekarang kita akan praktek bagaimana etika batuk yang benar. Etika batuk yang benar memiliki 3 cara. Seperti telah tersedia di PPT tadi, cara pertama yaitu dengan menggunakan masker. Pegang tali dari masker dan jangan pegang bagian depan masker ya. Jangan lupa, sebelum menggunakan masker, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Dengan langkah 6 benar ya.
Jadi, langkah pertama yaitu letakkan hand sanitizer di tangan dan gosok kedua telapak tangan, lalu sela-sela tangan, bagian luar dan bagian dalam, lalu jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci, lalu jempol, dan terakhir gosok memutar ujung jari tangan kanan dan kiri. Setelah itu, kita baru bisa menggunakan masker tadi. Pegang di talinya ya. Gunakan masker dan harus menutup bagian hidung dan dagu ya. Jika kalian ingin melepas masker, jangan pernah membuka masker dari bagian depan masker, tapi buka dari bagian tali masker. Pegang tali masker ketika ingin melepas masker. Setelah itu, masker yang kalian pakai bisa dicuci kembali. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Lipat tangan dan batukan. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Batukan. Setelah itu, jangan lupa tisunya dibuang ke tempat sampah ya. Setelah melakukan ketiga langkah tadi, jangan lupa cuci tangan dengan sabun dan air mengalir ya. Nah, itu tadi merupakan etika batuk yang benar sesuai dengan aturan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Setelah kalian mengetahui etika batuk yang benar, jangan lupa ya dipraktekkan. Kita sebagai masyarakat harus senantiasa waspada terhadap virus corona. Mari sama-sama kita perangi COVID-19 dan meminimalisir penularan COVID-19 dengan etika batuk yang benar. Saya Desi Rahma Pertiwi dari PSIK FK Unsri undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya.